The curse that held Uma proved hard to lift, but Yennefer and the Witchers managed to do it. The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Avallac'h, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the Isle of Mists. ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nts.Channel นะครับและในวันนี้ครับเราอยู่กันในเกม The Witcher 3 นักล่าจอมอสูรนะฮะพาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทที่79นะครับสำหรับเกมนี้ห่างหายไปอาทิตย์นึงเลยนะพอดีผมนั่งไลฟ์โทปิโก้แล้วก็มันไม่มีเวลามาทำคลิปนะครับโอเคไปทำเควสกันต่อนะครับมีอะไรที่สามารถเก็บได้แล้วได้ดีบ้างเนี่ยเดี๋ยวนะนี่คือข้อมูลใช่ปะก็มีของดีให้เก็บอยู่นะในห้องนี้ล่ะไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่ไปขึ้นไม่ได้ขึ้นทางไหนเนี่ยจำทางขึ้นไม่ได้ตรงนี้เมื่อกี้ผมเห็นตรงนั้นเป็นบันได โอเคโอ้ยรู้สึกโล่งข้างล่างอับชื้นๆมืดๆนะครับโอเคขออนุญาตวาร์ปแล้วกันที่นี่เหรอไม่ได้เล่นนานเป็นอาทิตย์รู้สึกไม่ค่อยคุ้นยังไงไม่รู้นะครับโอเคอะไรเอ่ย Master Casimir toss aside the torch it guards piss off then fuck off อะไรคุ้มข้างเหรอ You'll not tell me what to do What's going on here? Isn't it plain? Master Casimir sat upon his roof. Claims he'll blow himself to bits. Bought the wench pearls, silks, satins, and how the fuck she repaid me? Made me a heat-banger cuckold! โดนสวมเขา A falling out in the family? Aye. His Euphemia. She were fine. Pretty as a picture, you might say. And 5 bairns they has. On the short side, but so well-mannered. Always bow, ask after your health. Not at all grumpy like the Elderman's laddies. Till the day Euphemia bundled up her belongings and their bairns, tossed them all on a wagon, and that's all we've seen of her. Master Casimir's been pure yampy since. Bawling, whinging, now this. This'll be one for the ploughing annals. Going out with a bang! When this fucking blows, they'll see the fires in Novigrad! โอเคผมจะคุยกับเขาได้หรือเปล่าเนี่ย What if he should grow angered? The wench demanded a canopied bed and got it. Silver tableware, she said. Got that too. Lacking nothing, not a thing. What the fuck else was I to give her? Doubt he can grow any angrier. Hail Melitele, our hallowed mother. Keep us from evil. ถ้าผมเกลี้ยกล่อมไม่ได้คือตายเลยเหรอ What kind of knob you got? Likely come to poke my Euphemia, eh? Well, you're late. She's gone. No, I just... Postmaster said the same. Denied it all. Swore on the balls of his gods. And the Egypt I am, I believed the bugger. 3 years they bumped about under my nose, then ran off. My granda told it right. Not a bloke out there doesn't want to get between a dwarf wench's trotters. โ
อ่ะแบบนี้ได้ไหม Care to set that torch aside so we can talk this out calmly? Calmly? Calmly! Winds tossed me aside, took the reins, and I'm to be calm! The country, she says. Fresh air's what I need, she says. So we came out here. Anything for my bunny! So instead of sucking air, she sucked off the postmaster in my ploughing bed! I can't take it no more! อะไรเนี้ยเลือกตัวไหนนี้ครับอันนี้คือเชียร์ให้เขาไปตายหาคนอื่นได้เองเหรอน่าจะนะ I'm sure you know the saying. Plenty of fish and all. You'll find another. Another? Is that your take? That one wench'll do for another? That'll take any, so long as she's got a เป็น full อะไรที่ beard. ตัดสินใจยากจังเลย But ฮะ in my experience, Fuck your experience. We're talking about my experience. Mine! Ah, I've had my fill of that shite. อ้าว no, wait. เอาตายภารกิจล้มเหลวเหรอเอ้ยเปิดมาก็เฟลฮะโอเคไม่เป็นไรหรอกยังมีอีกคนหนึ่งเอ้ยอะไรนี้อ่ะผมน่าจะสะกดจิตแต่แรกนะไม่ยอมสะกดจิตฮะก็กลัวเหมือนกับชาวบ้านมันแบบเขาใช้เวทมนต์อะไรประมาณนี้แต่น่าจะพูดแบบไหนก็น่าจะอยากตายหรือเปล่าอ่ะก็ปล่อยไปตายเถอะถ้าโจรแก้เครียดฮะไม่ได้เล่นไปนานกลับมาเล่นปุ๊บเปลวปั๊บเลยคืออะไรคืออะไรครับคืออะไรครับปล่อยมันตายนะมันอยากตายกับผู้หญิงคนเดียวนี่นะความรักทำให้คนตาบอดฮะคนนี้เหรอ You, Quinto? The one and only. A pleasure. But who might you be? Whoa! I'll have no pleasure here. Witcher, keep clear of the cage, right? What did he do to step on your toes? Ours, not ours. But he stuck sticks up a number of bankers' asses. Put a tidy price on his head, they did. And as Master Hans of Sidaris is an enterprising individual, he decided to nab me and claim the reward. Anyone give you leave to talk? Shut your trap! I need Quinto. Alive. And I need coin. Lots of it. Lucky thing I don't much care who pays me. You or the bankers. Just as I said, an enterprising individual. And just as I said, clamp it shut. Stop interrupting. Where was I? Right. Want me to let him go? Pay up. Same as the wanted posters say. ทำข้อตกลงได้ไหมหรือ200อ่ะ Call it my loss. Here. Ah, nothing
Nothing quite like the weight of a purse full of gold. Right, Quinto, you're dumb as shite, but lucky as... What? ผมขี้เกียจไปทำเควสฮะไม่ใช่อะไรหรอกที่มาตกลงกันอะ I was waiting for a lull to slip out. Witcher showed up before I could. Let that be my recommendation. Now, do tell. What's it you need me for? Need you to open something for me. Something bigger than a cage. Sounds interesting. Dying to hear the details. Herbalist's hut near Oxenford. Knock on the door. Ask for yarrow extract. ผมไม่รู้เควสจะสำเร็จหรือเปล่านะไอ้หมอนั่นก็ไอ้หมอนั่นก็ตายไปแล้วอ่ะมือระเบิดเพลิงระเบิดตัวเองตายฉลาดน้อยจริงๆทุ่งหญ้าฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมเนี่ยเกมนี้มันมีระบบฤดูกาลไหมครับไม่น่าจะมีมั้งรู้สึกสังหรณ์ใจชับกลเปิดคลิปมาก็โอ้โหเฟลไปแล้วหนึ่งไม่รีเซฟนะครับอยากเอาตามความจริงอ่ะผมขอไปคนนี้ก่อนแล้วกันนะลองดูก่อนนะครับแต่ไอทหารเมืองนี้มันชอบขูดรีดผมนะไม่เข้าใจเหมือนกันทำไรอ่ะแกรอ Hey, anyone in there? แต่รู้สึกว่าแกรอหล่อขึ้นเนาะผีมันตัดผมให้อ่ะอะไรเอ่ย Blood. This does not look good. สำรวจรอบๆบ้านBlood. Someone knocked their head on this beam. Open cut. อุ้ย Bare feet. Fresh prints. ตามรอยเท้าไปเลยฮะแต่รอยเท้ามันมาทางนี้นะนี่ไงรองเท้ามาทางนี้นะครับ Bad idea. อ้าวอันธพาลต้องเป็นเกวียนติดพิษ ติดพิษเหรอนี่อุ้ยมันแพรี่ได้อย่างดีเลยตายแล้วสองวิ่งจู่โจมโหดร้ายเป็นไงพอจะบ้าเลือดมาปุ๊บพอจะบ้าเลือดมาปุ๊บก็พอจะบ้าเลือดปุ๊บก็โดนสวนเลยนะครับ
มันมีอะไรให้ตรวจสอบนะเมื่อกี้ไปนู่นเลยเหรอตามหาร่างโอเคงั้นไปตามหาร่างเขาก่อนนะตามหาร่างเขาแป๊บนึงสงสารเผื่อมีของนะครับ มันจะบั๊กอันนั้นอีกไหมอ่ะมันจะบั๊กดำน้ำอีกไหมอ๋อไม่พาร์ทก่อนคือบั๊กดำน้ำอ่ะอยู่ตรงไหนผมเห็นแวบๆเมื่อกี้อ๋อนี่ไงโอ้โหตายเรียบร้อยตายHugo sleeping with a fish. No two ways about it. Gotta find Eveline. ไปแกรอกลับครับโอ้โหมันไม่ง่ายเลยนะคือแต่ละคนก็แบบตายกันจะสำเร็จเนี่ยเควสแต่เราก็ต้องมีคำตอบไปให้เขานะว่าทำไมถึงชวนคนเหล่านี้มาใช่ปะทำไมไม่ได้คนนั้นคนนี้มาอะไรเงี้ยไออะไรนะป้ายบอกทางอยู่ไหนโอเคมีหน้าประตู1 อันอย่ามาปล้นผมนะ บอกเลยอย่ามาปล้นผมนะ You choked to death on 3 pounds of steam. Eternal fire walk with you. ไม่มาปล้นผมนะครับคือผมจะไม่ค่อยยอมแล้วนะ เอาจริงๆช่วงหลังๆต้องวาร์ปเลยนะถ้าไม่วาร์ปคือมันไม่ได้อะเส้นทางไกลเกินวิ่งไปวิ่งมา Faster. ไปรถวิ่งพ่อขาอ๋อผมยังไม่มาทางนี้ใช่ไหมมันเลยไม่เจอทางที่ดีกว่าแถวนี้ไม่ใช่เจอทางที่ดีกว่าไม่เจอเขาเรียกว่าอะไรนะป้ายบอกทางอยู่ไหนอ๋อฝั่งนู้นเหรออ๋อนี่ไง trouble you make me responsible for getting us out as in Maribor remember Maribor Dove please don't change the subject Mind if I do? That depends who might you be Geralt of Rivia Witcher You Eveline Gallo the Ermine Only to friends Calm down Merrin no need to puff up and you talk what do you wantขอคุยส่วนตัวได้ไหม Talk eye to eye Eveline conceals nothing from me and you were to help set up the benches immediately butให้คนรู้เยอะไม่ดีครับจริงๆ Very well once again what do you want Got a job for you Truly of what nature Anonymous performance No audience At a certain auction house Pays as much as you can carry You've none of a Fink's features But you see I've a problem มีอะไรฟังอยู่นะครับ All right out with it What's this problem See we were to do a show The tickets have all sold Alas our friend and colleague Hawkeye Van Well he's gone blind Drank some hooch from a questionable source A sad story but not the point
The crowd awaits, so either we find a replacement for him, or we shall have to return the coin. All good and fine. Have we not spent it already? แล้วไงครับ I think I know where this is going. Then I shall get straight to the point. Stand in for Van, and I shall help you. What do I have to do? Jump through some flaming hoops? No. Shoot your crossbow, hit a target. ได้ Not a bad shot with my crossbow. Why not? I'm in. Splendid. So, shall we begin? Folk have grown nervous. ได้ครับ Now? No rehearsals? What's there to rehearse? You're to shoot and hit a target. เอาละโอเค All right. Do or die. Let's begin. That I like. A man who boldly dares, damn the risks. Come! แล้วก็วาร์ปเป็นมืดเลยนะ And now, good folk, the highlight of our program. Standing before you, Geralt of Rivia, victor of marksmanship contest in Angren, Dol Blathana, and Lobinden. Wow, prime! น้องบอกโคตรเจ๋ง Shh, Geralt, grab your crossbow and get to work. ยิงไปที่ไหนฮะ แป๊บหนึ่งนะไอหัวนี่แหละขยับขึ้นแป๊บหนึ่งนะขยับขึ้นอีกนิดนึงอุ้ยเผลอเอาเผลอปล่อย sorry sorry เผลอปล่อยมือ Gentlemen, with that singular feat, we เผลอ bring ปล่อย our มือ performance to a close. sorry See you all soon. Gonna live? Yes, I shall live. Out of my ขอโทษครับขอโทษ sight, เผลอปล่อยมือ Sorry. Told you I'm not a bad shot, not a perfect one. Oh, don't fret. Van would miss occasionally too. I shall patch Merrin up. Well, one performance down. What of the next? Herbalist has a hut near here. Ring a bell? Go see him and ask for some yarrow extract. Ooh, a mystery. I adore mysteries. Till later, Witcher. เผลอปล่อยมืออ่ะ sorry เลยเตรียมส่วนผสมใช่ไหมตอนนี้ผมคราฟอะไรได้บ้างล่ะอันไหนที่เป็นเควสอันนี้ใช่ปะโอ้โห500 กว่าจำได้ว่ามีหมู่บ้านแถวนี้โอ้ย sorry นะท่านผู้ชมผมเผลอปล่อยมืออ่ะชอบปล่อยมือตอนยิง โอ้ย sorry จริงๆเกือบดีแล้วเกือบดีแต่ก็ไม่ดีนะครับแค่เกือบเผลอปล่อยมือไปได้เควสนี้นี่คือต้องวาร์ปรัวๆเลยนะครับแต่ละที่ไกลเกินถ้าสมมติว่าผมมัวแต่วิ่งไปวิ่งมานี่ไม่เสร็จเควสแน่ครับวิชเชอร์ไม่จบสักทีอะนะ What do you have to say? What do you have to say? Lance Corporal Václav. How'd that
prick wind up with us? Volunteered. Word is he had to bribe the medics to let him enlist. He mad or what? That's just it. Certifiably insane. Didn't pass the tests apparently. But to pay hard coin to enter the army? Thought at my age nothing could surprise me. Nothing about the cook. จะง่ายๆก็ไม่ง่ายนะเนี่ยจะง่ายก็ไม่ง่ายเข้าตรงนี้ไม่ได้ด้วยต้องเป็นข้างหลังฝั่งนี้เข้าได้ไหมWhat do you have to say? That horse Sporsodi, he got a daughter. Why do you ask? Well, think on it. To marry into a dynasty like that, it'd be like living in clover. Trust me, you do better not to take any interest in the Besodis. Why the hell not? It can only bring trouble, mate. Only trouble. Nothing interesting. ไม่ใช่อีกเหรอตรงนี้เหรอ What do you have to say? Fish chowder for supper today. That true? Who told you? Nope. No one. Came through the western gate the morn. Saw Martin on the pier. น่าจะไม่ใช่อีกเลยครับ Cook like that's the right treasure he is. อ๋อนี่ไงพวกครัว Poor supplies. Just the gumption to enrich our gruel. Aye. If only he'd go a bit lighter on the garlic. Pier near the western gate. Should be easy enough to find. โอเคโอเคได้เบาะแสแล้วนะครับคนแรกเมื่อกี้ผมน่าจะแบบใช้คาถาสะกดจิตเนาะ โอ้ไม่แน่ไม่น่าไม่แน่ละไม่แน่อะไรไม่น่าเลยกลายเป็นโกโก้คันแล้วตอนยิงธนูผมก็ไม่น่าปล่อยเลยอ่ะไม่เทพเลยนะหยุดไปหลายวันนี้ไม่เทพเลยที่นี่เหรอที่นี่เหรออยู่ไหนฮะพวกกลัวอยู่ไหนอะอยู่ไหนพวกกลัวว้าวตอนเช้าเหรออยู่ไหนพวกกลัวอยู่ไหนตอนนี้มันดึกงี้เหรอต้องมาตอนเช้าเหรอครับแป๊บหนึ่งนะทำสมาธิแป๊บหนึ่งนั้นน่ะโอเคนี่ไงอ๋อโอเคเขาไปหลับ เขาไปหลับ Must be the cook. โอเคโอ้โหดูหมวกพ่อครัวฮะ Good day. Fish biting? Aye, they're biting. What about you? What's that? Got this mixture. Pay you to pour it in the soup for the boys of the garrison on my signal. Nothing dangerous about it. Most they'll think is that the fish wasn't exactly fresh. It'll cost you, mate. Something dear. ได้ครับอ่ะเขาเสี่ยงชีวิตนะก็ต้องให้เขาหน่อยนะครับ Wait for the signal and mum's the word. Understood? โอเคเป็นกระท่อมสมุนไพรฮะคือเขาเสี่ยงชีวิตก็ต้องให้เขาหน่อยอะนะจริงอย่างเราก็ยังแบบรับค่าจ้างเลยเนาะยื่นหมูยื่นแมวครับ
ไปที่กระท่อมนะครับโอเคไปหวังว่าจะอยู่กันครบอ่ะนะน่าจะครบครับนี่ไงคัดซีนแล้วครับ Countess Yvonne of Lanexeter's necklace. Your handiwork, wasn't it? It was. I scaled a gutter, entered her bedchamber. I knew it. I knew it. Ah, at last, we're all here. Time to begin. This heist, it's no jest. So if any of you has any doubts, isn't sure, now's the time to leave. Won't be able to after. The Borsodi's auction house, its vault. That's our target. Eveline, you'll enter through the tower when the patrol rounds this corner. Drop us a line. We have to be inside within 5 minutes. Is that enough? It's plenty. Splendid. Oh. Once we're all in the tower, we'll proceed to the auction house. Shouldn't see any guards inside. If we do, we'll have Geralt and his blades. Then, downstairs to the vault. Quinto will crack the lock. We get in the vault, take the loot, disappear out the back through a secret passage. I've said my piece. Any questions? All good and fine, except what if something goes wrong? Seriously. You're on your own. We all are. Just like that? No room for friendship in this business. ไม่มีแผนสำรอง Additional security measures. Traps. Any inside? Anything we need to watch out for? Nothing particularly dangerous. Here on the ground floor, there's a rope linked to the bell in the tower. Anyone sounds the alarm, there'll be trouble. How do we stop it from ringing? Don't pull the rope. As I said, the auction house ought to be empty. I don't expect any problems. What about the vault? How is it secured? With a door. But you ought to be able to handle it. Any other problems we resolve as they come. Anything else? คือไปตายเอาดาบหน้านะ Got a horse sense take on this. Secret passage. If we plan to use it on the way out, why not on the way in? Excellent question. Why not? Every corridor has two ends, right? Like a rope. I know the location of just one end. It's in the vault. The other, it's somewhere beneath the city. But I can't tell you where. Great. But if you were to... find that location, I wouldn't need any of you. Believe you me, I've tried. Time and again. Anything else? Okay, pa. Alright, let's get to work. Want to be done with this as soon as possible. We'll reconvene in the gateway beside the tower. Midnight sharp. And everyone's to make sure they're not followed. I'll get word to the cook in the barracks. What about wearing masks? Not a city in the north that don't have wanted posters with my likeness hanging about. I'll tend to that. One last thing. Inform the City Watch. Blabber anything about this over an ale. And I'll kill you. With my own hands. ไปด้วยกันเลยดีกว่า So damn scared somebody'll talk. Let's all go there together. Now. Any objections? Anyone need more time? On our way then. ขี้เกียจรอนะครับ ไปเลยดีกว่า แต่ว่าไปเป็นกลุ่มก็น่าจะเป็นที่จับตาที่สังเกตหรือเปล่านี่ไงทหารปวดท้องแล้วนะครับ Let's begin. Prime. Just one patrol. Mixture of yours must have worked. Eveline, you ready? Are you kidding? Of course I am. Prom. 3, 2, 1. It's clear. On your way. จะสำเร็จหรือเปล่าเนาะห่วงมากเลยครับ
หมอนั่นมันเห็นนะ Ploughing city foul, shite all over again. What? I'll show you. Patrol's turning round. We've 1 minute. Move. Hail my little hallowed mother, keep us from. ไอหมอนี่มันกลัวจังคือไอหมอนั่นมันเห็นน่ะผมกลัวแผนมันจะล้มเหลวมากเลยลุ้นมากเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม ผมลุ้นมากเลย If memory serves, you assured us there be no one inside. Seems my informer was wrong. Is that all you've got to say? I nearly broke my neck. You knew what you were signing up for. This is no time to argue. Not the time, true, but we'll discuss this later. You can be sure of that. At your service, mate. One guard could mean many more. You'd best draw your sword now. No. What now? No one dies. Said so from the start. โอ้โหแกรอดาบไม้พอพระเอก Whatever. Don your masks and let's go. โอ้โหแต่ละคนหน้ากากแกรอไม่ใส่เหรอนึกว่าแกรอจะไม่ใส่นะครับที่นี่เหรอ Clear for now. Knock on wood. Good. Eyes in the back of your heads, everyone. Mine are open. I've already seen several things I'd gladly take with me. Not now. The vault. คุยอะไรกันนะ Yes, but we shall raise the starting What's this? Guards! Guards! Should have stayed in that cage. You said... I damn well know what I said. At them before they sound the alarm. Guys going down! ดูดาเมจฮะดูดาเมจอุ๊ยเดี๋ยวนะแกรอแล้วแกรอมันถือดาบไม้ด้วยนะแกรอมันถือดาบไม้ด้วยโอ้โหแกรอใจเองมันได้ว่ะStop him! He's not to flee! โอ้มันต้องเป็นงานของผมใช่ไหมเป็นงานของผมนั่นไงโอ้โหงานง้อ Lock themselves in. Bollocks! Damn it.
Lay down your arms! You have no chance! Perhaps not. But we do have hostages. Mercy, master! On the count of 3, we go in! 1! โอ้โหไม่สนด้วย Come one step closer and folk will die! Hold now! We must negotiate. What are your demands? To release the hostages? Buy us a bit of time, Geralt. We have one demand. Pull back from the auction house. You know I cannot do that. You can, just not sure you want to. How about I help you decide, kill a hostage? Just do what they want! I beg you! Calm yourself. No one is to be harmed, clear? Nothing simpler. So long as you take your boys and pull out, we'll all live happily ever after. I repeat, that is not an option. We must bargain, reach an agreement. See if I can't make this clear. We're not at a food market. No bargains to be made here. Lives are at stake. I understand. I do. But... No buts. Gonna count to 3, then heads will roll. 1. God have mercy! Just do what he asks! You leave me no choice. เอาจริงเหรอ Attack! เอาจริงเหรอเนี่ย Oops, tip the scales. Mm. ไอ้หมอนี่ Shut up and fight. อุ้ยไปอุ้ยอุ้ยมุมกล้องอุ้ยพวกเองเป็นไงลุมฮะลุมนี่อัศวินWhat? Lost your nerve? Damn it. นี่ Good. นี่มันทำยังไงให้โล่มันตกครับเนี่ยโล่มันไม่ตกเลยนะนี่โอเคใช่หรือเปล่า Splendid job you did there. I'm a witcher, not your negotiator. Where's Eveline? She's fled. ตรงไหนฮะ All the better. Fewer hands reaching out for loot. Come on before reinforcements arrive. ข้างล่างเหรออ๋อฝั่งนี้โอเคมาที่นี่โอเค
ยังอยู่เหรอหรือว่าหนีอ๋อยังอยู่ครับ The lock, lovingly crafted. 2 spring-loaded bolts, cylindrical plugs, Dammeritian wards. I'm not interested. No one's interested. We go in. Geralt, you're at the fore. Why me? It's why I hired you. Now move. We've no time. โอเค โอเคแต่ไม่นานนะแสดงไปแล้วใช่ไหม Do or die. How you like that silver? Shit. As if I haven't seen enough excitement. นี่ต้องใช้เวทนี้โอ้เจ๊รอนี่ดาเมจน้อยด้วยนะเนี่ยไม่มีตัวติดไฟเลยเหรออุ้ยไม่มีตัวติดไฟเลยเหรอครับนี่ไปแล้ว2แกว่งดาบครับแกว่งดาบเล่นนี่เอ๋เหลือแค่หนึ่งไม่ไหมนี่โอ้เก่งเหลือเกินThat's it for now. มีใครมาช่วยไหมอ๋อโอเคไปต่อผมไม่มีอะไรแล้วแหละ You don't know who you're fucking with. On the contrary, I know all too well. ใครเอ่ยฮะ Ewald? Greetings, brother. อ๋อน้องเหรอ Well. Complications. Right. Should have known. Same eyes, same double chin, same rotten heart. Just one question. This family reunion? What's the point? Revenge. For betrayal. Years of poverty. หักหลังกันเหรอ Father left the auction house to me in his will. Horst cheated me. Had me disinherited. Anything. Everything we earned, you squandered on cards and whores. Father didn't see that. I did. That's no excuse, Horst. And it won't save your life. You two, stand with me. I'll not let the Redanians lay a hand on you. Give you whatever you want.ไม่ยุ่งได้ไหมไม่ยุ่งนะ Not about to meddle, especially not in family matters. Then you'd have done better not to break into my vault. I fear it's too late to turn neutral. Stand with me, and I shall drape you in gold. Stand against me, and you'll remain here forever. ผมเลือกใครดีล่ะยังไงดีฮะตัดสินใจยากจังเลยอ่ะOf two evils,
Guess I prefer you, Horst. What? How dare you? Hate to be taken for a ride. Said that from the start. Should have treated it seriously. Well, hard not to agree with that. Sorry, Ewald. You see? All have turned against you. Once again. This time for the last time. จะรักษาคำพูดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ To be seen. I'll not go quietly. เอ้าผมต้องสู้ด้วยเหรอ Come on, come closer. อย่าหลอกให้ผมสู้นะอย่าหลอกให้ผมสู้นะจริงโอ้โหแกรอฆ่าจริงเหรอไม่ได้ฆ่านะแต่แกรอก็บอกว่าไม่มีใครตายนะ Look, even your accomplices have turned against you. But not I. A brother once, a brother always. I'm prepared to forgive you. ผมไม่รู้ผมตัดสินใจผิดตัดสินใจถูกอะ On one condition, that you acknowledge me as head of the family and bow before me. เพราะว่าไอ้หมอนี่มันยาเพราะว่าไอ้หมอนี่มันมีกำลังทหารอยู่ในมืออ่ะผมต้องการของจากมันอ่ะ But I do, you old, the bad shilling that always turns up. ไม่รู้ว่าจะต้องมาสู้กับพี่ชายเขาต่ออีกไหมอย่าหาเอานั่นไงทรยศผมหรือเปล่าถ้าทรยศผมก็ไม่เอาไว้นะ Bathe and dress him for the funeral. Something presentable. I'll not have him bring me more shame. ตัดสินใจยากมากเลยนะ At last, how I despise unfinished business. What do you say we talk about my reward? Yes, well, as I said, นี่ไง you're free ตาม to ที่ take ผมปรา what รถ you นา please. Think I'll give this ruby necklace a new home. And as I said, of course, the Witcher. I want Max Borsodi's house, whatever it is. ตกลงไหมล่ะ You fail to understand. Scrolls, documents, the will in there. None of this can land in Olgierd's hands. Not for any price. Any? You sure? Gents, might I appeal to your sense of reason? Yes, Witcher. I'd sooner die than let you have those papers. บางทีอาจทำข้อตกลงกันได้อันนี้น่าจะดีกว่านะครับ Admire your courage, I do. But we need to figure something out. How? I was clear. I'll not hand you the house. No. Said you won't hand me its contents. I don't need those papers. Casket'll do me just fine. I see. The wolf leaves sated, yet the sheep lives on. This wolf's pretty damn tired. So let me have the damn casket and lead us out of here. With immense pleasure. Believe me.
จะหักหลังผมหรือเปล่าเนี่ย Whereas you, I like. Wait with me a while. We must talk. I seek someone exceptionally well versed in locks and traps and whatnot. My work of that sort would be a right honour, Governor. This way. Get out, Witcher. And don't ไม่กลับมาครับผมได้ของเรียบร้อยแล้วไม่กลับครับผม ผมได้ของที่ผมต้องการแล้วอ๋อดูผิดโอเคออกทางนี้จริงเหรอโอเคไปวิ่งไปน่าจะไกลนะเนี่ยอุ๊ยบันไดเก่าอะไรเอ่ยอย่าแกรอกดผิดนิดเดียวเองเนี่ยกด A เก็บรู้สึกว่ามันคอนโทรลยากๆไปเหมือนกันนะเปิดนะฮะออกที่ไหนเอ่ยท่าเรือเมื่อกี้คือมันต้องมีสักคนหนึ่งต้องตายอะนะจริงๆมันต้องเลือกอะครับคือเจ้าเล่ห์แล้วโหดร้ายเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยผมเปลี่ยนชุดได้ไหมชุดนี้ไม่เข้ากับผมอะกางเกงวิเชอร์รองเท้าโอเคกลับมาเป็นคนเดิมครับไม่ใช่โจรแล้วนะน่าจะสำเร็จเควสนะครับ How much for a herring? Crown apiece. Huh? I'll wait for it to drop. No stranger to the bottom. Need to chat. I'm all ears, Witcher. Got something for you. I love gifts, but I prefer to unwrap them in private. Oi, lads, mind the barrels. Going out for a jabber with Geralt. Come. เอากล่องไปทำไรอ่ะ Oh, that's better. All right, what do you have for me? Max Bersodi's house, as requested. หรือว่าไม่ต้องการอันนี้ครับหรือว่าใช่แล้ว The papers, where are they? Left them in the vault. You wanted the house, you got the house. Never mentioned its contents. You're a quick study. Already as tricky as 𝙆𝙤𝙨 himself. Keen to คำชมหรือ ridicule a คำด่า man. ครับ Do you know what I and the company do with your type? Dunno. Ask for legal advice? Looks to me like you might need some. You signed the contract, Olgierd. I'm just fulfilling its terms, to the letter. Unhappy? Hell, should have chosen your words more carefully. Yes, I should have. ยอม I assume you came to an agreement with Horst. Shame. A right horse in that one. His brother Ewald was worse. Was? Horst killed him with his own hands.
It's progress. อ่ะขอถามหน่อย Why นะครับ did you even need those papers? To sink the Borsodis, naturally. You see, I learned of an interesting clause in old man Maximilian's will. It states that his sons must meet and shake hands in agreement at least once a year at Bellatane. Failing that, the auction house must be auctioned off. The proceeds to go to Vilmeria's hospital. Guess the old man sensed what might happen. Aim to deliver those papers to the right hands. Borsodi would have landed in the streets, and the hospital would have gotten the funds it needs to treat ก็ orphans. ถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจเมตตา Awfully ดีนะ noble of you, showing so much concern for the needy. I couldn't give a rat's ass about the needy. อ้าว May they wither and disappear along แล้ว the ทำไม city. ล่ะครับ I wanted one thing: revenge. อ่ะแค้นอะไรอ่ะ The Borsodis. What's your gripe? Get kicked out of an auction? Worse, they evicted me from my home. Are เอา you เป็นพี่น้อง really กันเหรอ interested? Wouldn't have asked if I wasn't. Ha! Cheeky as ever. My family, they took on some debt. A poor investment in a sawmill. A bad crop one year. A lawsuit lost. You know how it is. When it อ๋อ rains, it ถูกโกง pours. เหรอ We needed but a few weeks to recover. But Horst Borsodi had acquired our debt. All of it. ถูกโกง Demanded ฮะ it be repaid immediately. I pleaded. I begged. I tore open my shirt at his threshold. Ugh. It was like talking to a wall. I went to the auction. Saw those perfumed pricks buy my father's sword. My mother's death mask. My brother's horse tack. Ah. Horst earned a pretty pile selling our mementos. ก็น่าจะแค้นนะ No surprise the animosity you feel for him. That was but the start. My Iris's parents learned of my family's misfortune, and our betrothal was no more. They found her another suitor, one from beyond the sea. The anger I felt. น่าสงสารเหมือน I กัน thought นะ I'd ครับ gone mad. Went to the tavern, drank a round, a second, a brawled, then had another tankard. And then I asked the wrong bloke for help. อ่ะปลอบใจหน่อยนะครับ Sad story. Isn't it? Truthfully, I'm surprised I retained any cheer in my soul. ไม่เล่าต่อหรอ Well, why do you stand there? Do you need something still? เสร็จแล้วหรอ แล้วหน้าผมล่ะ อ๋อ นี่ไงมีคำขอที่ 3 แล้วอันนี้ผมคุยไปหรือยังอ่ะ Tell ไม่แน่ me, ใจ how'd you meet the Ophiri you turned into a beast? อ๋อ อันนี้คุยไป Aren't แล้ you ว a นะครับ nosy one? What's it matter? You like to talk about yourself. That I cannot deny. Ophiri was a Dauphin on a voyage through lands unknown to หรือ learn เป of ล่า their เคย cultures คุยห and รือเปล่าไม่ customs. แน่ใจ He fell for her lass. As it happened, this woman was already โอ important เค to me. But at the time, I was now compared to a ถูก noble แย่งผู้หญิงคน foreign นั้น man. ไป โอเค So her parents promised her hand to the Ophiri, though she loved me. If you'd only seen his feeble attempts at charm. When she asked why he travelled disguised as a common merchant, he said he was like the frog from the fairy tale. One kiss from her, and he อ๋อ turned into เห a ตุนี้ prince. ก็เลยสาปให้เป็นกบเหรอ Wanted to be a frog. Became a frog. อ่ะโอเคคำขอที่ Third 3 ครับ wish. Time you stated it. A moment, Geralt. I must see to something. Then we'll chat. You there. Yank the herring out the barrel. ทำไรอ่ะ อะไรฮะ อะไรอ่ะ Come on, none of this dallying. อ๋อเป็นอะไรเอ่ย I
Now, ready to listen? Or do you still not give two shites about what I've got to say? I'm ready. I'm listening. Good. You'll return to your lord and tell him as follows. His demand was brazen. Hurt me to the core. For I was brought up to respect the sacred law of hospitality. And I shall not bend to an uncouth boor's dictum. Understood? I will pay him a visit shortly to test his willingness to adapt. So you ride off and announce me. And don't spare your horse. Got it? Aye, got it. Give this man a mount and leave him go. มีปัญหาอะไรกันครับ We must talk outside. The Aphiri believe one should only discuss important matters out of doors, with the gods as witnesses. ขอถามหน่อยนะครับ Beryl, what was that about? On the way here, we stopped for nourishment at a tavern belonging to one Lord Dauntless. We enjoyed ourselves as one does at an inn, raucously. Our antics were not to the liking of this Dauntless. Sent a man to warn us that if we were ever to return, we would hang. You burned the inn down? I left ample compensation with the innkeep. But it seems the rapscallion neglected to mention this to his lord. But that's of little import. What matters is someone called me a whoreson and threatened to kill me. It was one of those threats that sound like an invitation. I intend to accept it. Return to those parts. โอเคถามต่อนะครับ Must have made quite a few enemies along the way. Maybe not today and not tomorrow, but someday someone will find a way to take you down. And that should trouble me why? I feel no fear, no regret. The wise men of Oxford claim there are no gods. After death, there is only the void. I've known this void already. Death holds no surprises. Okay. Fulfilled 2 of your wishes. Time I learned the 3rd. Confident, aren't you? Proud, sure of your strengths. Fearless. 3rd task, if you don't mind. Mutations. They stripped you of emotion. Tell me, have you ever loved? I mean, truly loved? Yeah, I've loved. Can we get to the matter at hand? Perhaps instead we ought to sit down inside. Have a good chat over some fiery water. We'll drink once the job's done. Afraid that's impossible. Succeed and that's the end of me. Fail and you'll not be back. 3rd wish, still waiting to hear it. Aye, aren't you stubborn? บอกมาเถอะ Fine. Listen well. I had a wife once. The day I saw her last, I gave her a rose, a violet one. Bring me that bloom. Wouldn't mind reminding myself what it looks like. When was that? How long's it been? Flowers wilted and turned to dust by now. You wished to hear a wish. Now you have. Fulfill it. I ride now to visit this Dauntless, but one of my men will remain here. He'll know how to find me. That is, of course, should you succeed. At least you could tell me where your wife is. In my old manor, east of Martin Foy's farmstead. I'd wish you Godspeed, but, well... ไปเจออะไรที่แบบน่ากลัวสุดๆเลยใช่ไหมเนี่ยมันพูดเตือนแบบนี้เนี่ยโอ้โหโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวพาร์ทนี้ผมขออนุญาตตัดพาร์ทจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับหรือว่ากดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับหรือถ้าผู้ชมท่านไหนที่ชมผมมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตาม
ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันและมาเป็นหนึ่งในกำลังใจในการทำช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับหรือท่านผู้ชมท่านไหนที่มีข้อเสนอแนะข้อแนะนำมีเทคนิคการเล่นเกมดีๆหรือว่ามีข้อติชมก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ